efni fyrir próf 1. Já, ætli þetta sjáist ekki örglega, þó að ég sé með þetta á PowerPoint. Það allavega rauður rammi. Sem sagt, mótstöður sem eru litamertar, það þannig við höfum hérna töflu þar sem við getum lesið af þá hvaða litirnir þýða í tölustöfum og við höfum nú yfirleitt verið bara með þessar sem að gefa okkur sem sagt fyrstu tvo litana tölustafi og síðan þriðji liturinn margföldunarstuðull eða fjöldi núlla. Þannig að, við höfum líka sagt, á síðunni slóð yfir á svona reiknivél og hún ætti að vera hérna þar sem að við sjáum hérna erum við með sagt, resistor color code calculator og yfirleitt með hérna tvö það hefur nú verið hérna já ok, þrjú litir já, 2,7 ohm þetta nú kannski einum of ok en maður myndi segja kannski svona 330 ohm þá breytist þess að yfirleitt þá höfum við hérna litina þannig það sem sagt ef þetta 330 ohm mótstaða þá eru appelsínugulur eru fyrstu tveir litirnir af því að þrír appelsínugulur og síðan fjöldi núlla það 1 0 fyrir aftan þannig að þá þetta 330 ohm og já þetta fyrir og síðan getum við prófa hérna 470 ohm sem 470 ohm þá að liturinn hérna gulur fyrir fjóra fjólblár sem þá 7 og síðan væri fjöldi 0 þar fyrir aftan ef þetta væri 47 kilo ohm þá myndum við sjá þetta svo býtum við þá myndi ég breyta þessu hérna í kilo ohm svona og þá fæ ég hérna 3-0 þess að það er appelsínugulur orans sem að kemur þá síðasti liturinn það er 3-0 í viðbót þannig virkar þetta kerfi og þið getið einmitt með þessari slóð svona séð og eftir ykkur á þessu en hvað það áfram síðasti liturinn sem gefur merkjum hvað eru mörg 0 frá já, já hvernig getum við vita hvort það séu 3 tölustafir eða það er 3 sko Já, ég kem ekki með hérna fleiri liti til þess að ákvarða stærðina þannig að þetta var það sem við lærðum á upphaflega og síðan sem sagt í prófinu þá verður það sama bara upp á teiningnum við gerum þetta svona og hins vegar þá hafið þessa reiknivél til þess að og svo náttúrulega mælingu með ómæli ef þið þurfið að vinna í einhverjum mótstöðum sem eru öðruvísi en það sjáum við hérna hvað er hægt að velja í þessu það er svo að það eru 4 litir og 5 litir það er til sem sagt öll flóran hérna það sem maður getur átt að sig á stærð það sem þið eru kannski með ákveðna mótstöðu og þurfið að sjá hvernig hún merkt og að tóa með stærðina þannig að þetta á að vera undir efni nú höldum áfram svo höfum hérna
þá meira sem sagt að fjóri litir pluss frávik er svo og svo framvegis en ég fer ekki í það í prófinu sem sagt ég erum til dæmis ekki með jú við erum með eina mótstöð hérna sem sjáðu hérna á flettu á blaðsíðu 2 það var ekki merkt reyndar en þar erum með hérna dæmi 3 í þessu æfingaprófi 1 að þar erum við með fleiri liti reyndar en ég hérna ég þarf að skoða það í sjálfu prófinu að hafa ekki fleiri þannig að sjá þar erum við með líklega 4 og þar var grænn, blár, rauður, órans og redd. Það er ekki þá bara 2, 3, en það er verið að svolítið það. Sjá, blú, redd og órans. Og hérna þetta hér er bara sem líka og þetta þetta þá 562 kílóum sem sagt það kemur þá hérna niðurstaðan ekki á myndinni heldur bara hérna á undir græni liturinn 5 blái liturinn 6 og 2 bara 562 og síðan órans var 3-0 og rauði liturinn var frávikið plus mínus 2% þannig að já, sem sagt græni liturinn 5 blái 6 rauði 2 órans þá 3-0 fyrir aftan já og síðan rauði liturinn það 2% frávikið plus mínus 2% já eða þetta svona bara æfingapróf og dæmi svona ok en ég ætla að reyna að hafa þetta bara einfalt þannig að sé ekki með einhver mikið flækjustig í þessu ok bara hérna 3 litir sem að sýna stærðina 2 litirnir sýna tölugildi og 3 liturinn fjöldi 0 ok þá höndum við áfram sko þetta var komið síðan sem sagt eru stillimótstöður þær eru mismunandi, þær eru línulegar við færum sem sagt ásinn til stillum hann á miðju, þá erum við að mæla helmingin af heildarviðnámi sem á milli endana svo eru líka til logaritmiskar mótstöður og þær breytast mjög hratt og þegar maður komin í miðjuna þá að umtapil já, þá að vera komið upp í hæsta gildi, ekki langt frá hæsta gildinu þannig að þannig sér maður bara með því að mæla sér frá sitt hvorum endanum að miðju og stilla viðnám í miðju og þá getum maður að sé hvort að mótstaðan stillanlega er línuleg eða logaritmisk svo hefum við eiginbreytanlega mótstöður við höfum lært NTC, PTC, LDR og VFDR skoðum þær aðeins það sem sagt NTC hún neikvæðan viðnámsveitastöður minkar viðnámið með vaxandi hita svo höfum við hérna PTC jákvæðan viðnámshitastöður við aukin hita þá eykst viðnámið og svo erum við ljósháða mótstöðu við aukna birtu þá minkar viðnámið í henni og svo höfum við spennuháða mótstöðu og þá við ákveðna spennu þá minkar viðnámið
og undan LDR stendur fyrir Light Dependent Resistor eða Ljós Háð Mótstaða. Getur hann virkað í Nei, ég hef ekki séð neina ljósháða mótstöðu sem að er öfug, sko. Ég hef bara séð mótstöðu sem að mingar. Ég, allavega, ég þekk ekki hina tegundina. Eru þessar glærur inn á henni? Já. Snill. Og, en það stendur ekkit nákvæmlega, held ég við, ég ætla skoða það aðeins hvort að það stendur eitthvað við þetta sérstaklega hérna eru ég með já ég með allar myndirnar hérna en ég hérna stendur bara eiginbreytileg mótstaða NTC og BTC það stendur ekki nákvæmlega hvað heita á íslensku þannig að það ágætt fyrir ykkur að punta hjá okkur þannig að hérna eru glærurnar aðgengilegar ef þetta eru opið fyrir ykkur á innunni og já og spennu háðmóðstaðan sem sagt þetta er aðalega nota til að verja tæki fyrir óhári spennu spennu sem sagt inn á inngöngum á til dæmis þetta gæti verið fyrir skynjara til dæmis og ýmis mælitæki þannig að þau skemmist ekki á kemur eitthvað spennu púls eða eitthvað slíkt spennuhóðmóðstaða. Síðan eru við með búin að læra ýmsar gerðir af þéttum. Það er mismunandi hvað við höfum farið djúft í þessa þétta en við höfum mismunandi gerðir. Við erum með raflausna þétta. Við höfum það eru pólæðir þéttar og við höfum líka sem sagt á tamtar þetta sem eru líka pólaðir við höfum að passa okkur á því að snúa þeim rétt í strömrós og það eru aðalega það er tvær gerðir sem við höfum verið með pólaðar svo höfum við náttúrulega ópólaða þetta það eru ýmsar gerðir það eru náttúrulega það eru plast þettarnir það eru oft pólýester þettar og svo eru náttúrulega með keramik þetta og þannig að ekki hérna eru þó ýmsar myndir af þeim hér er svona aðeins já mismunandi þetta hvernig þeir eru byggðir hvort að tekið út úr endanum á þeim tengingarnar eða kallar axial eða tengt út úr endunum báðmyndum og þessi gera mig þetta þeir kannski þola hærri spennu heldur en aðrir og svo eru þessir þess að polypropylen þéttar, þetta eru bara plast þéttar og síðan eru þeir útbúinu þannig að þeir eru það þetta setja á beint á SMD í hluti þetta eru mjög smáir þéttar fyrir prentmjöldum Góða bæði Við maður fara aðeins yfir efni fyrir prófið og svo eru náttúrulega plastþéttarnir, þeir eru merktir spennumerkingu náttúrulega og rýmd þannig að nú erum við með þessu góða mæla við yfirleitt bara skellum rýmdarmæli á þá til þess að kanna hvað rýmd í á ferðinni svo að hérna þessi þéttar hvernig eru byggðir upp þetta er náttúrulega yfirleitt bara tvær plötur og til að auka rýmdina þá eru vafðir upp eins og við sjáum hérna innvolsi í þessum þá fáum við meira flatamál í þeim og svo höfum við tandalþéttana þar erum við með merkingu á pólun við erum að passa á eins og ég sagði áðan að tengja það rétt í strömrás það plús sem mertur öru megin hérna. Er þetta einu sem eru pólar Já, sem eru tandalþéttarnir og raflausna þéttarnir. Það eru þessi þéttar sem eru pólaðir. Og þannig að já, aðal kosturinn við tandalþéttarinn, hann hefur sem sagt tiltölulega mikla rýmd miðað við stærð og þess vegna eru þeir svona vinsælir. Hvernig er hann uppbyggður? Hvað segirðu? Hvernig er hann uppbyggður?
Þetta er efni sem að, að hérna sem að þeir mönnum hefur tekist að já einhvern veginn útbúa rýmdina þannig að, að þeir hérna eru með sérstatt, já, sérstatt efni sem eru búnir til úr. En ég veit ekki, sko, það hefur kannski verið svolítið framleiðslu leyndarmál svolítið lengi. Þannig að ég veit ekki svona nákvæmlega hvernig þeir náðu þessu fram. Þannig að, að hérna, við þurfum bara að leggjast í rannsóknir á, á netinu með það. En þetta er eitthvað sem að tengist þessu nafni hérna Tantal. En ég því miður þá, þá veit ég þetta ekki meira en þeir eru bara notaði það sem er lítið pláss og það sem að rafmagnsleiðslurinn tæki of mikið pláss eða stærð. Það er rauninni það er það sem að praktískt við vitum um þetta. Ok. Hálfleiðrar við skulum renna í gegnum þá, það er við höfum verið að læra signaldíóðu, afriðisdíóðu, aflafriðisdíóðu og svo náttúrulega erum við með þessar díóður í brúafriðili og við sjáum sem sagt þessar þrjár tegundir hérna signaldíóðan, hún lítur út svona og það er þessi svarti hringur hérna sem sýnir katóðana eins og við höfum verið að nota og hérna bara aðeins straumþol og spennuþol þurfum ekkert að fara neitt nánar út í það í sjálf sér og afriðisdíóðnar þær eru merktar með ákveðið spennuþol sem sagt RRM þegar við þurfum að ef við erum að skipta díóði einhverju þá þurfum að passa það að það þoli örugglega þá bakspennu sem að það er eiga að vinna við þess að voltage repetitive reverse maximum með þetta efsta hérna já, maximum recurrent peak reverse voltage stendur hérna fyrir þetta það er spennuþólið og síðan er náttúrulega WAF RMS þess að það sem hún þólir þá líka í afriðum virkagildi í afriðinni maximum DC blocking voltage sem sagt þetta er þá svo spenna sem hún þolir hæst bakspennt og þannig að yfirleitt eru þetta þessar 3 ampera díóður sem við erum oftast hefur verið með þérna og svo þola er ennþá meiri straum ef það eru settar á kæliplötur 25 ampera og þar fyrir ofan ok, síðan náttúrulega eru þetta brýrnar og við hefum svona æfingu í því að átt okkur að hvort hvernig við hefum að mæla ef að brúðin í lagi og þá náttúrulega sjáum við ef hún ekki í lagi hvernig hún mælist og yfirleitt eru það rofnar eða þeir eru fullleiðandi í báðar áttir ef einhver díóð er ónýtt í svona brú ef að já, ef að brúaðu afriðillinni bilaður að þá er þetta oftast þannig að við mælum alveg fulla leiðinni í gegn báðar áttir eða að við fáum enga leiðinni í gegnum þessum díóðan að vera Er þetta alveg afriðillat þegar að kemur út á svona? Nei. Nei Það þarf að hafa þétti til þess að jafna þetta Nú, senedíóður þær eru framleiddar þannig að þær halda yfir sig ákveðinni spennu og við förum líka í smá dæmi varandi það í æfingadæminu hérna á eftir og svo höfum við náttúrulega tíristóra og díakkin sem er í stýrirásinni fyrir tríakk hérna díakkin, hann gefur púls hann er með ákveðina brotspennu líka, byggist upp ákveðin spenna hérna á þéttinum, svo hleypir hann í gegn
bæði jákvætt og neikvætt rið sem hann vinnur í þessi íhlutir vinna í riðspennu tríökin en tírstórin náttúrulega við tengjum hann í ábrúðina brú þá getum við notað hann við riðspennu þetta afriða riðspennu þryggja fasa yfir í jarspennu en við förum seinna í það ekki fyrir þetta próf síðan höfum við hálfvegarinn áfram þá erum við með hérna PMP transistorna sem þið eru mest að nota þá tengjum við emitterinn í plus og base-in fær svo samband hérna niður til mínus ef að transistorna á að leiða hérna og þá ef hann fær lágt geti hérna vinstramegin inn á vinstramegin við base viðnámið þá leiðir nú ef ljóstjóða á leiðinni eins og hjá ykkur þá lýsir hún náttúrulega og við skoðum þannig rás fljótlega uppbyggingin bara aðeins að rifja þetta upp þetta sem sagt hérna lítur NPN transistorinn svona út þar sem að N-efnið er þar sem að örin bendir á hérna á emitternum en P já ef að væri P NP transistor þá myndi örin benda hérna inn á við eins og hérna á N-efnið því það P, N og P ok síðan höfum við verið að nota aðra hálfvegara eins og unidimension transistor sem að gefa okkur puls inn á tirstor í reiðspennu og þetta notum við þetta er ennþá notað í til dæmis spennustýringar fyrir rafala þá sjáum við ennþá þessa unidimension transistora og svo að þeir eru ekki alveg dottnir út af markaðanum ennþá og við tökum þá fyrir í æfingu þar sem við erum að læra á spennustýringar fyrir rafala nú áfram N-rásatransistora þar sem við erum að nota í IC-rásunum okkar það eru svona hálfleiðarar sem að ef að við erum með N rása sviðsáhrifa transistor þá þurfum við háttgildi 5 volt inn á gate til að hann leiði svo svipa eins og NPN transistorinn hvernig hann virkar svona myndir sem sýn okkur svona líkingu hérna á milli við þurfum 0,78 spennu hérna inn á transistorinn inn á base-in á transistor til þess að þessi NPN transistor leiði og en hins vegar er þessi sviðsáhrifatransistor hann vinnur á spennu aftur á móti vann hinn meira með straumleiðinni þessi venjulegi transistor, bipolar transistorinn en svo við höfum sem sagt inn í hliðunum þá höfum við bæði N-rásar og P-rásatransistora þannig að við höfum hérna P-rásatransistora hérna og hér þarf til þessi lágtgildi þegar að 0 volt inn á gate hérna hann hleypir þá í gegnum sig þessi og alveg með bipolartransistorinn að hann þarf 0,78 lægri spennu á base til þess að leiða hérna í gegn þannig að þetta er svona líking á hérna, virkni við lærum aðalega það en sviðsáhrifatransistorarnir þeir vinna sem sagt með rafsvið sem sagt opna þegar kemur ákveðin spenna á inngang þá hleypa þeir í gegn hérna út á útgang frá til þess plus hérna þannig að í hérna IC-rásunum sem við erum með er sérstök virkni líka sem er kölluð smith-trigger virkni og hún lýsir sér þannig að spennan þarf að fara yfir ákveði mark til þess að við taki mark á því að sé orðið háttgildi það er það sem að B púlsæðlínurinn til sýnir hérna og síðan ef að spennan fer niður fyrir bara samanburðarþátt hérna svona A er sýnirinn bara þetta er samanburðarþáttur og hann hérna vinnur bara í það bil hálfri spennugjáða spennunni þannig að
þá kemur miklu meira af truflunum þegar að ef við erum, værum ekki með smittreikar eða 4093 rásina. Og í 4011 rásinni til þess, þar erum við ekki með þess annan smittreikar, þannig að þá gætu við fengið meira af svona truflunum. En við notum þess vegna 4093 svo að, hérna við fáum minna af truflunum eins og við sjáum hérna, hérna spenna upp truflun, kemur upp fyrir háttgeti og svo fer það bara rétt að neðramarkinu, fer ekki niður á það. Hérna myndum við fá truflun ef við værum bara með venjulegan samanbara þátt. Það fengjum við tvo púlsa sem í raunni væri bara ekki neitt, ekki tekið mark á í, með smittryggjavöfnum. Þessum rásum sem við erum með í vélgjörnskerfinu. Svo að spennan þarf að fara yfir ákveði mark svo að segi að ok, núna komið háttgildi og svo þarf spennan að fara undir niður í ákveði mark. Já, það er spennan að fara undir ákveði markina til þess að segi ok, hérna komið láttgildi og svo fer það yfir aftur hér og þá kemur aftur háttgildi hérna. Þannig að þetta er smittryggarinn. Ok. Ok. Þá vitið þið hvað smittryggar er. Og síðan aðeins meira hálfleiðara, við erum með Insulated Gate Bipolar Transistor sem að var framleiddur og er hugsanlega ennþá framleiddur til þess að nota í til dæmis hraðastýringar á mótorum og þá eru þau notaður þannig að það aðferð sem er kölluð Pulse Width Modulation eða PWM sem er búin til hérna í þessu gate drive hérna þannig að við endurbyggjum sem sagt riðspennu fyrir mótorinn með mismunandi tíðni. Þessi transistor heitir Insulated Gate Bipolar Transistor. Ef við hérna sláðið inn EGBT á Google þá fáum við þetta nafn og já og við getum verið með sem sagt fyrir mótora svona upp að 4 kilovoltum þá getum við verið með einfasa hraðastýringar en við eigum ekki til þriggjafasa kerfi einhvers staðar og þurfum að hraðastýra mótor þá getum við verið með einfasa inn og þriggjafasa út getum við verið mjög notadrjúgt að hafa þann möguleika þannig að þetta er fyrir hraðastýringu á þriggjafasa mótor það er svolítið villandi hérna stendur hérna DC en stundum voru þeir kallaði þess að sagt brushless DC mótorar vegna þess að sem spennum að breytt fyrst í jafnspennu það er sem sagt svo kallaði DC linkur hérna plus og mínus þess að það er fyrst afriðun og síðan er búið til þriggjafasa riðspenna með þessari aðferð PWM Pulse Width Modulation. Ok, meira hálfleiðara, við erum eftir að læra svolítið meira þetta en ég aðeins byrjaður, ég útskýri í síðasta tíma sem er ljóstengi með transistor, þar sem við erum að einangra milli sem sagt ég er með 5V kerfi hérna hægra meginn til dæmis í vélgæslu kerfinu okkar en hérna vinstra meginn gætu verið með 230V kerfi eða einhver aðra spennu og þannig að þetta einangrað milli spennu kerfa, þetta ljóstengi þetta er svona spennu einangrun en við fáum merki sem sagt hvort það háttgildi eða láttgildi hérna í gegn og eins erum við með ef við þurfum að senda sem sagt merki út á og kveikja á flautu og hverfiljósi að þá höfum við líka ljóstengi sem er með þá trajak sem sagt ljósnirnar flaut hérna á geitinu fyrir trajakin það er sem sagt ljóstíða inn í ljóstenginu sem lýsir hérna á ljósnæman flaut þetta er í lið númer 6 við erum ekki komnir að þessu lið í vélgjörnskerfinu en þetta kemur og síðan eru það bara hálfleiðar aðeins áfram aðgerðamagnarar og þá
höfum við efni í þessu verkefni 1 aðgerðamagnana og við erum þá það hugsanlega bara núna þá hérna notum við þessa formúlu hér til þess að reikna út mögnunin ekki mögnunina heldur að reikna út spennuna út sem kemur út frá rás þar sem við setjum inn spennu og þessi inngangur hérna er númer 2 hérna hann merkt með mínus og það þýðir það að hann snýr merkinu við eða hann svona inverterandi eins og við kallað eða við myndum setja hérna spennugjafa öfugt pólaðan til þess að fá þá til dæmis ef að hækkandi mínus kemur hérna já, en þá kemur hækkandi jákvæð spenna hérna út þannig notum við þetta og við skoðum þetta í verkefni nú eftir og aðgerðamagnari með þá NTCM-ástöðu þá hérna við tókum þetta fyrir í röntgenni fyrir áfanganum A og en við förum ekki í þessu prófi í þetta dæmi við gerum það hugsanlega í tengslu við verkefni 1 vélhlustkerfis prófið og þannig að hérna þá gerum við það eða og tengjum saman þá líka þetta í verkefninu sjálfu þá erum við með þessi rás hérna fyrri hún raun að magna upp spennu við getum verið með hitarafaka hérna 10-30 millivolt og þá myndum við sjáum að hitarafakinn hann í rauninni svona já, pólaður þannig að plúsin kemur inn á mínusin hér og mínusin tengist inn á R1 þannig að hann pólaður þannig hérna inn á þannig að hærri mínusspenna hérna inn gefur okkur ótt af því hann tengdur inn á pinna 2 hérna að þá breytir það hérna pólun og við fáum hækkandi jákvæða spennu hérna út og síðan hægt að setja það inn á samanburða þátt hérna eða samanburða magnara og þá getum við fengið út viðvörun hérna þannig útbúið þetta allavega í multisim í verkefninu já það þetta aðalega sem ég ætlaði að fara í gegnum og svo erum við bara hérna með almennt spennuregli hvernig lítur út og hérna sem við notum til að eyða í rauninni gáruspennu og fá bara alveg hreina spennu þá notum við spennuregli nú aðrar hægnýttar rásir sem sagt við erum með hálfbylgjuöfrun, heilbylgjuöfrun, þriggjafasaöfrun þessi mynd hérna sýnir okkur svo Darlington tengingu transistora þessum tveir transistora tengir svona saman við vorum með eina þannig tengingu í fyrir áfanganum og svo þar lærðum við líka aðeins ljósdeyfi með diak og triak og síðan eru þið að nota NOR minnistátt og NAND minnistátt þetta svona ýmsar hagnýttar rásir sem við höfum þar að gegnum og síðan seinna þá förum við í þessa útreikninga varandi NTC og þá rás það ekki fyrir þetta próf núna býðum með það en það sem að tilheyrir aðgerðamagnanum það bara þessi rás hérna vinstra megin mynd 5-4 að við hérna, notum þá formúluna hérna þessa hér út sem hérna mínus R2 delt með R1 og þegar spennan er mínus þá það mínusinn mínus sem gefur okkur plus þannig að spennan út verður jákvæð plus og svo bara U inn sett inn hérna í voltum ok þá ætla ég bara að renna aðeins yfir æfingaprófið sem ég leti ykkur fá og hvað þessi aðferð við afreiðum kölluð? Hvað eru margar díóður sem eru notaðar við þessa afreiðum? Ok, 4 díóður, já, það er rétt 4 díóður Það eitthvað svarplöggi að það niðri Ok Ok, sæt Og hvað með það? Æ, sorry Sæðan það svona mitt það? Já, fýtt land, sko Það er það mítið varma, það má gera allt Góð ábending, takk fyrir Það er það ekkert fyrir Já, kölluð, þá segjum við hérna heilbylgjöfrun
Ok. Þá er það næst hérna, hvaða straum og spennu... Afriðun. Já. Heil bylgju afriðun, heitir þessi afriðun. Það er mjög góð, hérna, lausn að taka mynd. Og hvaða straum og spennu sína mælarnir. Og þarna er díóan leiðandi, þannig að spennumælirinn, hann er að sína sem sagt, spennu sem er 0,7 voltum lægri heldur en 32 voltin. Mm-hmm. Þannig að það er þá, hvað, 29. Hvernig var þetta formúla? Þetta er af hverju... Já, það er mínus 0,7. Já, ég er það. Jú, það er ekki þetta að skrifa inn í þetta. Mínus 10. Skrifa þér? Nei, þetta er að skrifa. Það er að mínus 10, ekki. Já, þannig að það er að það er að það er að það er að það. Sko, málið það, þetta er ekki afriðun, strákar. Þetta er fyrir sén. Þetta er ekki afriðun. Það er að það er að það er að Sko, við þurfum bara að skilja hvernig díóðan vinnur þarna í jafnströms rás. Þannig að U, þarna er bara af því að við fáum spennufalli yfir díóðuna, þá er það U, það er bara 32 volt mínus 0,7 mínus UD. Sem er hvað þá? Hvað gefur það? Sá sem... Það er þetta áfangað. 31,3 volt. Þú veist, þú ert svo klá. Þegar þetta er að hafa það bíó og þannig að það er engin. Til dæmis erum við fullt af svona díóðum í bílnum fyrir alls konar tæki. Þetta er kallað pólunarvörn. Já. Já, ef maður myndi tengja tæki öfugt, þá myndi bara ekkert gerast. Þetta er inn í, sagt, eftir að þú veist, komum við leiðsluna sem sagt þá kemur einhversta díóða sem að ver tæki fyrir rangri pólun og þetta er líka í nándarskynjurum og fleiri tækjum þannig að við oft sem að verum lendi í ok, það er eitthvað að nú koma að sjóta díóðspennafall, það er að ske og þetta er oft kölluð pólunar vörn þannig að tækin eyðileggjast ekki þó að menn tengi óvart eitthvað tæki öfugt, það er tilgangur með þessu og þess vegna erum við að þessu. Þannig að við erum með straumurinn mitt að vera erum með reiknivél 1,42 ampere. Já, það er sem sagt það er 30 og 1,3 deilt með 22 sama sem 1,42 Já, rétt. Ok. Hjóma því. Sitt, hvað er góðið fyrir þessu? Sko, já, sem sagt. En, hvað myndi gerast ef að díóðan sneri akkvart öfugt? Þá myndum við ekki fara neitt þessu spenna. Jó, myndi bara að vera að rúðan. Já, null á báðum. Já. Já, ok. Ok, en ef að... En ef hún var á hlið? Díóðan væri það sem að viðnámið er og viðnámið það sem að díóðan er og díóðan væri bakspennt. Hvaða spenna væri þá þar og hvaða straumur væri á ferðinni? Bakspennt? Já. Hvað því það? Ef hún snýr öfugt? Já, ef hún snýr öfugt svo sagt og er hér í staðan fyrir viðnámið. Þá væri það sama... Bara... Já, það er rétt, það er rétt, það er sama spenna En engin straumur engin straumur, það er rauninni bara rétt þú veist, örlítið straumur fyrir mælin það er bara mælistraumur sem er rauninni mælist ekki Já Akkúrat Og síðan ef að díóðan væri forspennt En ef það er pæling, en ef hún væri mjög spennt Ef hún væri forspennt hérna og viðnámið væri þar sem að díóðan er núna þá myndið mæla spennufallið yfir díóðana sjálfa
Það ekki. Það og sama, það eru bara önnur spenna sem að við fengið hérna. En sami straumurinn, af því að það sama spennufall sem dregst frá. Jómandi. Ok. Á, við vorum búin með þetta. Þetta vorum við búin með. Nei. Jú, Julius. Þetta var, ég með, ég á þetta hérna. Það er hérna. Það er, þetta er 562 kilo-ohm og 2% hérna sem þarf þurfti í raun ekki að svara þannig lagað séð. Já, ég hérna 562 kilo-ohm hér og þessi rauði er bara frávikið ef við þurfum ekki endilega að taka það frá. Það rauði því 2% frávikið. Já. 562 kilo-ohm, það er aðalmálið. En ég ætla bara að reyna að hafa þetta einfalt, hafa þetta bara tvo liti sem að sýna þess að tölugildi og svo þriði liturinn er fjöldi núlla, þannig að flækja. Já, hann er hérna, ég þarf að bera undir, hann verður að samþykja það. Já, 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 já. Hann er aðal. Hann er í skúl. Já, já. Ok. Hversu leilig? Þetta er því hvað getið lært mikið að við kennari að ok, hérna er svo það sem við vorum að spá í áðan. Fyrir hvað stendur skammstöfunin IGBT og í hvaða tækjum er þessi íhluti notaðir? Þetta er náttúrulega... I got boobs and tits. Insulated. Já, heyrði, það væri náttúrulega gott að bara að... Já, já, nokkulega. IGBT. Meaning. Meaning. Insulated gate bipolar transistor, hérna. Já, ég meina það. Já. Já. Ég var með þetta hérna, það var ekki, jú, svona. Má googlaði í prófinu. Og hérna í hvað tækjum við skulum segja hérna hraðstýringar fyrir mótora fyrir þrífasa mótora og hérna aðferð við það er ekki spurt að því spennu já spennu mótun bara getum við kallað er þess að sagt ætla að hafa þetta tvípunkt hérna PVFM pulse width modulation þess að skrifa þetta á hérna íslensku líka Sjá hérna PVFM meaning pulse width modulation sko copy paste hérna já ok mótun sko þegar við erum að hraðastýra og sem sagt tryggjafasa mótorum þá er þetta P12M er þarf ég að skrifa að það er mótun já bara á íslensku nei það er nóg að skrifa bara P12M sem sagt ég ætla að hafa hérna innan sviga af því að puls ekki með heldur with sko það sést að það er breytt í raunni puls breyttar ef að sel modulation og það er mótun ef að hérna leyfa
þessu orði að standa, púls vítar mótuna, því að við gæti verið vít, getur það ekki verið? Ok, segjum það, já, býða, já. Já, ok. Og takk fyrir þetta er hér, þannig að þetta sést þá mjög oft í útgangsrásum á svona hraðastýringum. Svo getur verið að séu bara eingöngu hérna CMOS sem notuð í dag núna, allavega hann að minni mótorum. Hann er komið með það mikið straumþól. Hvernig er takknið? Er það bara þetta? Svona. Já, já, hérna, hérna já, er já, já, já. Fyrir hvað stendur EGBT, já. Ok. Og hérna, þá er næst aðeins varðandi brúafriðil, hvað ætti mælir að sýna ef við tengum svona. Ertu eitthvað ruglaður? Nei, þetta er alveg rétt hjá honum, ekki láta svona. Ég horfði á myndbandi í strefti. Kjafta ég. Óvöld. Já. Því að við erum að reyna að senda straum frá plus í gegnum eina díóðu til mínus. Og hérna bara svo erfitt að teikna þetta. En það er alveg lægi. Já, annars sem sagt, sko, ef við myndum snúða þessu við þá myndum það að sýna leiðinni. Það gerum það fyrsta fulla leiðinni í báðar áttir. Nei, já, þá var hann ónýtur. Ég segi það. Já, sko, það er gert ráð því ef afriðillinn er í lagi, hvernig ætti hann þá að mælast? Já, já, já. Já, akkurat. Ok, hérna á hann að sýna ofan þetta við ná, ef hann er í lagi. Já, já, já. Ok. Jómandi, 6. Hvað kallast móðstöðan? LDR. Já, þetta er eiginbreytilega móðstöða sem er nánar þetta ekki LDR eða ljósháð móðstöða. Já, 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 já. Ok. Og svo kemur næsta. Hvað sýna mælarnir á myndinni ef spennugjafinn er stilltur á 15 volt? Þá sýnir fyrsti mælirinn, já þetta er svolítið óþægilegt hjá mér, hérna hvað er þá 1? 1, sama sem 15 volt. Hvað sýnir þess að já, við sjáum ekki hérna inn á myndina ég þarf að minnka hana aðeins hérna. Já, þarna kom þetta. Já. Ég var alveg bara að ha. Ég var alveg bara að ha. Hvað er þetta? Ég var alveg stillanlegur. Já, þannig er, sko, það stendur í textanum hérna, hann er stilltur á 15 volt. Þá er hann 15 volt. Þá er hann 15,1 cirka. Og senespennan, hún verður náttúrulega sjást. Og eða verður að gefa hann upp í dæminu. Já, hún er 9 volt og hvað er þá við tveir hérna? Það hlýtur að vera 9 volt. Nákvæmlega. Og hvað er þá spennan yfir R? Það er ekki verið að spenna það. Nei, það er bara, ég er bara svona að aðeins að taka þetta lengra. Það er 6 volt, já, alveg rétt. Það er til þess að við getum átt okkur á hvað straumurinn er mikill. Það er já. Sko. 15 volt, já, það sem gefið í dæminu, það er hægt að stilla hann meira og minna. En það gefur í dæminu 15 volt. Síðan mælist spennan yfir sem sagt senadíóðuna vegna þess að hún er með sína senaspennu 9 volt. Því við erum með spennu og það er straumur í gegnum viðnamið, við þurfum bara að reikna út
strömmin. En senespennan, hún mælist á spennumælinum sem er þarna til hægri á myndinni. Því að það, við gerum ráð fyrir svo svakalega litlu spennufalli yfir strömmali, því að yfir strömmali er með mjög lítið innra viðnám. Og þá gerum við bara ráð fyrir að það sé 9 volta spenna sem að við sjáum hér og þá getum við reiknað út af því að það gefið viðnámið hérna hvað straumurinn mikill. Þá segjum við I, setjum upp hérna formúlu UR deilt með stærð viðnámsins R og hvað þá þar að leiðir þá segjum við hérna 6 deilt með 1200 og þá segir sérfræðingurinn okkar hvað þetta mörg milliampir ef þú ítir á ENG takkan þá getur þú sagðar að því bara 1 og 3 ENG? Já. Ég ekki með svo leist þetta. Sko þetta engineering units. En ég fæ bara 5 0,005 það 0,5 milliampir 0,005 Amper. Ok, flott. Þetta sama sem 5 milliamper. Það færir komin 3 sæti til hægri. Það það sem að já, mjög þægilegt að nota þennan engineering unit. Þá eru við hljótur að færa á milli. Já. Milli forskeytanna. Já, eða allt í lagi, maður við halda áfram, ok? Sko 5 milliamper, getur það verið? 5 milliamper, já. Getur það að passa það? Það ekki víst. Jú, það passar. Eru búin að stráka, reikna þetta út? Já, við erum búin að reikna þetta út. Þetta einföld stærð. Hvað sína mælarnir? Við erum með 5 volta spennugjafa 5 volta spennugjafa og við erum með hérna ætti að vera já, nú ætli ég að taka hérna þetta, ég ætla að vera fljótur þessu svona færa þetta hingað ok, sjá þessa mynd hér þetta hérna ég búin að fá paint hérna hvað að segja 0,7 volt hérna það ekki Við fáum straum hérna í gegn rofin, við þurfum aðeins að skoða það í hvaða stöðu rofin, hann að tengja hérna niður í mínus, þannig að það 0 volt hérna inn á hérna vinstra meðin við R1 þannig að þessi transistor, hann fær base straum bóttið og þannig að hér 0,7 volt og þá getum við reiknað út straumin hérna, það hérna Það þá 4,3 volt deilt með 47.000 Já Ef við værum með Ef að róðin væri tengd hérna upp í plus þá væri við ekki með þennan spennumun þá væri þetta 0 volt þá væri þetta 0 straumur bæði í base og í kollektor rásinni öll spennan væri milli kollektor og umtir og við værum með 5 volta spennu hérna þessum við merktur U5 og náttúrulega ljóstíða myndi ekki lýsa ekkert spennufall þar heldur en að því að við erum með þetta tengt svona þá 0,7 volt hér og þá skulum við setja strax inn hérna spennufallið á þennan mæli sem 4,3 volt svona og þá það spennufall yfir R1 hérna og þá getum við reiknað straumi hérna Thank you.
Já, það sé ekki best að hafa þetta í milliamperum. Ég er alveg sammála því. Þetta er... Það er svo að þið áttu ykkur á þessum stærðum. 0,9 fyrirgeðu milliamper. Það kemst ekki inn fyrir. Ég verið að færa þetta til. Já, mikið þetta bara. Sjáu þetta þá nokkuð tíma? Já, þú veist að stærðin skiptir ekki alltaf máli. Milliamper, svona. Hérna, já, það stendur líka lítið að hérna, en það er svo lítið. Ok, núna komst þetta fyrir 0,09 milliamper og... Hvers... Já, það er rauninni bara hérna, ómslagmálið þar sem ég reikna út straum. Straumur er spennan yfir R1. Það er, spennan er 4,3 volt deilt með 47.000. Það er U5 deilt með R1. Já. Og þegar að við erum með forspenntan transistor sem sett 0,7 volt milli base og emitter þá leiðir hann og þá getum við gert ráð fyrir í ljósstíðunni þar sé 2 volt að spenna spennufall 2 volt hérna og eigum við að gera ráð fyrir 0,1 volti milli emitter og kollektor en við getum líka bara hérna áætlað gróft hvað straumurinn getur verið í þessu sem allafan að við þurfum að draga minnstakosti 2 volt frá spenningi á spenni því að við þurfum að vita hvað ja, áætla spennufalli yfir R2 það sem sagt UR2 deilt með stærðinni á því þá myndum við segja hérna við getum mestalegi orðið 3 volt en hún er eitthvað aðeins undir 3 voltum segjum bara 3 volt deilt með 220 ohmum og þá fáum við sem sagt af hverju segir þau 2 volt? Standard ljósdíóða hún fellir yfir sig 2 volt en þetta var bara svona þegar hún leiðandi hvernig já og við erum hérna með þetta í vélgæsikerfinu en ég myndi gefa þetta upp í dæminu já. Að díóðu sem að ljósdíóða leiðandi fellir yfir sig 2 volt Það var þetta 0,001 milliamper Já, þarna eftir að vera ef við segjum hérna 3 volt deilt með 220 ohmum þá eigum við að fá þarna Nei, þetta er ekki svo stórt Þetta eru bara 220 ohm Já, við myndum segja 13. Já. Segja svona 13,6 milliamper. Okay, I like. En af hverju notar þú 3 volt? Hérna, því að við vorum bara að gíska á það. Nei, vegna þess að við veltu rólegur. Við erum með 5 volt spenningi á spennu. Með 5 volta spennu og þegar við gerum ráð fyrir því að það sé bullandi straumur hérna hæfilegur straumur gegnum viðnám og þá fellir ljósdíóða 2 volta spennu fallt svona standard ljósdíóða fellir yfir sig 2 volt og það er svo það spennu fallt sem ég þyrfti að gefa í dæminu svo að þið gætu reiknað þetta út Þannig að þetta er svona hæsti mögulegi straumur sem við getum fengið þarna 13,6 ef að spennan er 5 volt og
transdóring leipir alveg fullt í gegnum sig og ljósdíðan fellir ekki alveg tvöfótt yfir sig þá gæti þetta orðið en það gæti alveg verið að transdóring leipi ekki öll í gegnum já, já, það alltaf eitthvað viðnám í transdórnum og hann fellir minnstukosti 0,1 volt yfir sig það alveg að má bóka það ok, þá skulum við halda áfram með þetta hér er svo spurt hver háspenna á útgangi hvað mikið eftir alveg hellingur já ég tek þetta ekki núna kemur þetta ekki að prófa nei ég ætla ekki að hafa þetta núna nei. Þetta sem við vorum að gera jú nei þetta síðast sem ég var að skoða ok hver háspenna á útgangi stærðir til útreikninga koma hérna fram á myndinni og við hérna skulum skoða formúlblaðið sem að hérna við erum með hér við taka hérna aðeins mynd af þessu að þessi formúlu hér sem við ætlum að nota ok aðeins nettara hérna þetta formúlan sem við notum við þetta af formúlublaðinu þessi hérna það sem U út mínus þetta hlutvall R2 deilt með R1 hvað fáið stóra tölu ef við segjum 1 milljón deilt með 10 kílóum fullt af tölum hvað að tala þetta? Hvað sér, ef við gerum 1 milljón deilt með 10.000 það bara basic Já. Þetta rólegur. Hvað þetta? 23 milli. Já, að miðað við þessar stærðir þá er þetta sem sagt merkiðin sinnum 100 og vegna þess að við erum með neikvæða spennu sem sagt þar inn á þá er það mínus spenna mínus U inn, það þá mínus sinni mínus gefur okkur plus, spennu út og ef við erum með 23 millivolt sjá hvort ég næ ekki að hvar ég að setja útreikningin á þessu ja, það svona 23 volt jú, það er rétt sem sagt 23 millivolt sinnum 100 af því að það milljón deilt með 10.000 þá það sama sem þetta í millivoltum hérna sem sagt og þá það að færa komuna þrjú sæti þetta eru millivolt þannig að þá segjum við þetta er sama sem 2,3 volt 23 millivolt verða að 2,3 voltum Það svolítið erfitt af því að afrita þetta úr öðru prófi þannig að kemur 2,3 volt það svarið Það er hérna já, það dæmi hérna nei 13 dæmi 13 kemur ekki á prófi núna það kemur seinna já Okay. Svo að því við Já Því að ég er frekar svangur Hver er munur á þessum mótstöðum? Það ekki góð Önnur stuttir mótstaða Það, hvað sagður? Það ekki báða stuttir mótstöður en
kannski jörnum segjum breytileg. Nei, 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 báðar eru stillanlegar. Haraldur hefur alveg hárrétt fyrir sig, fyrir sér. Já. Bara þetta er stillumóðstöð, en það er smá munur á milli þeirra. Þannig eru borðið þetta. Einir skotin með ör. Já, það er, sem sagt, þessi ör hérna, hún hefur ákveðið tá. Okay, hún hefur ákveðan merkingu. Er þetta ekki hérna skrúa? Jú, jú. Skrúa stillumóðstöð. Já, ertu að meina, sem sagt, fyrir skrúf járn? Nei. Fyrir verkfæri? Nei. Nei. Já, það var stakjum með stiltana utan á tæki. Já, en hinn eru bara hinsi stiltanleg, bara sjálf, hinn er með skrúið þetta hengi. Jú, jú. Þannig að... Það er munurinn. Hann eru með haldfang og hinn. Já, þessi, hún er með öxul út, þessi vinstra mein. Það, ég ætla að sjá hvort ég fæ texta hérna neðar. Jú. Þess að stillimóstaða... með öxli stillt utan á tæki sem sagt stillt já ég segja vatnarinn já ég þess og hinn bara stillt með skrúið henni já frábært sagði mín vatnarinn með öxli já með öxli stillt utan á tæki sko. Tæki með takka bara og svo höfum við þarna allt alveg augljóst. Þetta með takka. Nægir þessu. Já, okay, vaffel 2. Þetta oft kallað sem sagt trim. Eða stillimóstaða fyrir verkfæri. Nei, það þarf ekki til að vera. Nei, sleðin gæti líka verið með þessu sem sagt þessar ör sko, því að þú ert með takka ofan á, skilurðu. Hvað er? Nei. Hvað er? Ég skulum bara finna hérna bara myndir af þessu á netinu. Stillimóstaða fyrir bara að segja svar skrúðjárn. Skrúðjárn. Stillt inni í tæki. Yfirleitt. Svona. Sko. Skoðum hérna. Trim potentiometer. Trim potentiometer og bara images. Sjáiði, þetta lítur út svona. Sjáiði fyrir skrúfu. Það sem við verðum að stilla þetta með skrúfunni. Skilji? Já. Það eru þessar hérna. En og það er hérna þess með skástrikinu, nei ekki skástriki heldur, svo sagði strikinu sem er alveg þvert á endanum á strikinu sem fer í gegnum díóðana. En, nei í gegnum viðnámið segjum. Og hitt er ekki trim heldur bara potentiometer. Men, kannski bara symbol hérna. Symbol? Já, þá er það svona. Já, það er allt sjáuði með hérna með ör. Það er eiginlega ekkert með hins einn þó, hérna eitthvað. Jú, þetta er með takka. Þetta er allt saman með öxli og takka. Og ef ég hérna vel eitthvað annað, bara hvað, types. Já, þá sjáuði þetta. Þetta er bara með öxli, sjáuði. Já, það slæðist inn hérna, aðalega þetta hérna til vinstri og sjá þetta efsta línan, hún er eingöngu með þessu, með öxlinum. Þannig að þá hafið alveg á hreinu hvað þetta er.
ok. Svo kemur eitthvað meira hérna. Já, varandi hérna, þétta. Hvaða tegundir í þessum lista eru ópólaðir þéttar? Hvað segir ykkur að þessu ópólaðir? Keramik og pólýstir. Keramik þéttir. Og pólýstir þéttirinn, hann ópólaðir. Skiptir engu máli hvernig við snúðum þeim í. Ok, snillt. Síðan, lístu muninum á núllpunktstýringu og fasastýringu við triak. Og nefna dæmi um notkun. Þess að núllpunktstýring, þá kveikjum við þegar að spennan fer í gegnum núllið og slökkum. Yfirleitt er allan þegar við kveikjum. Við erum með þessi með triak sem að kveikjum við núllið og slekkur svo á spennunni. En það er rauninni samt fasastýring. Ef við erum með hérna svona dimmer rás, þar sem við getum stillt alveg hérna ljósmagnið, þá erum við með fasastýringu. Það er regla. Það er fasastýring. En núllpunktstýring, þá erum við bara eins og með segulrófa. Við erum að bara kveikja, til dæmis á rafmagnsofni, og við erum ekkert að klippa þar neitt af bylgjunni, heldur við bara að kveikja við núllið og svo slökkum við eftir hvað 20 mínútur eða hálftíma eða eitthvað, skiljið. Það mjög hægvirkari kveikingar og yfirleitt. Og slekkur og kveikir yfirleitt miklu hægar þegar við erum með núllpunktstýringu. Þetta er aðalega að vera að hugsa að verða ekki truflanir sem þetta veldur. Þessi núllpunktstýring. Ég, man ekki... Já, kveikt við núlið. Það er sem þetta zero voltage switch er þetta kallað. Og svo hvað? Og fasastýring, það er rauninni bara eins og dimmer. Já. Þá erum við að klippa af reilbyggjunni. Zero... zero voltage switching. Waveform. Þá erum við raunir bara að slökkva að kveikja, sko. Þá sjáum við hérna til dæmis... Já, ok, þetta getur verið líka bara að... Getur verið að það sé verið að vinna í einhver öðru. Ja, eins og þetta hérna. Hérna erum við raunir að hérna... Já, hérna værum við að kveikja við núlefskilji. Og við verum að sleppa við núlið, hérna líka. Zero voltage switching, principle, waveforms. En þetta hérna er fasastýring, sko, power control. Sjáðu, þetta er fasastýring. Þetta hérna, þetta er fasastýring. Og hér erum við, þetta er núllpunktstýring, við slökkum bara hérna og kveikjum svo við núllið. En fasastýringin er svona, þetta er fasastýring, þess að við klippum af riðbylgjunni. Við gerum það til dæmis með dræja. Það er bara dimmer, til dæmis, já. Fyrir gefur, dæmi um núllpunktstýringu, stýring fyrir rafmagnsofn. Svona þilopn, svona veggopn eða olíufylltan opn sem stendur einhvers staðar. Og hérna við þorum ekki að hafa segulrófa inn í rýminu vegna þess að segulrófin gæti kveikt í ef við verum að vinna með eitthvað eldfimt efni eða eitthvað slíkt. Þá er miklu örgara fasastýring. Hún er eins og með dimmer. Eins og þessi mitt hérna. Þessi við erum að kveikja til þessi 90 gráðnar hérna. Akkurat. Sko, ef að þið eru með einhver stað með sprengihætti staði, þá gætu þessi núllpunktstýring hjálpað ykkur.
ef að og hvað segir 0.0 stýring væri þá bara kveikir hún við 0-lið hérna, til þess að kveikir hérna við kveikjum hér við 0-lið og svo bara slökku við einhvern tímann löngu seinna þess að tala með opna með, já, við notum við til dæmis til opna já eða einhverja, eitthvað álag hvernig ætti að svara þessu á blaði að fasastýring er dimmer dæmi er dimmer og núllpúlsstýring er álag sem að við slökkvum og kveikjum sjaldan á eins og opn, rammasopn Er þetta alltaf kveikjum slökkvum innum rammasopni? Ekki mörgum sinnum í 50 eða tínni Já, þar getur við notað núllpúlsstýringu þá hefur verið miklu minni líkur á því að kvikni í það er ekki með neitt neista sko ef það ekki nota sigurróa sem getur sem sagt, verið með neista á snertunum sem getur kvikt í einhverju hjá þér heldur við værið með alveg lokaða rás þar sem við vart með hálfleðara og kveikir þar ok þá næsta spurning er Já, það bara síðasta hérna, já, sem við förum í seinna vegna þess að þið eigi eftir að fara í þetta í vélgæslukerfinu svo að ég svona búin að fara í það helsta sem að gæti komið Við förum að búa til prófið við Þórir Þá bara þakka ég fyrir í dag og við Við hittumst þá hressir eftir hádegi á morgun Yes og, Já, prófum þetta hátum morgun og ég gerir ráð fyrir að þið geti bara hafna að haldi áfram að vinna Ég hugsa að við getum tekið prófið í 103 jafnvel ef að hún laus eða 105 eða 106 og þá getum við farið að vinna í 107 eða Ég var ekki hljóttum að fá í sér stúrið þá alltaf